Дорооболорун, хантан кэллигитий, ким диэн ааттаахытый? Дорооболорун, биһиги ыраах иттэн тыһыынча километр айаннаан дьэ бу Усть-Ныра Өмөкөн оройуонуттан кэлэн турабыт. Оны бу чөбэ хоһуламмыт кыратык аҕалбыт экспонаттарбытын туруортаатыбыт. Өмөкөн оройуона баар ким эрэ билэрэ булуох, ким эрэ билбэтэ буолуо. Элбэх да элбэх талааннаах дьоннор бааллар биһиэхэ. Үксүлэрин күтүөттэр, кийииттэр, дойдулар, Сунтаардар, Горнайдар, иһин үчүгэй күтүөттэр кэлэллэр биһиэхэ. Кийииттэр да бааллар үчүгэй баҕайылар. Онон киин туттуохпун сөбөбүт диэн аатым сөп. Потому что маны бары оннук дьоннор эбит. Аха биһи наһаа элбэх үлэбит бу тылтан оҥоһуллубут панолары аҕаллыбыт. Үчүгэйдик оҕолуун, уруулуун усталлар, дьарыктаналлар эбит саха оскуолаларыгар. Бу уус-ньараттан була бу туох мааман биирнэтиттэн аҕаллыбыт бу Шибай Хунтар уола биһиэхэ кэлин олорор Аяров Дмитрий Ильичтэн кинини эмиэ элбэхтик истибиппит мастер нашего района народный мастер дэнэр. Бу кини аҕыйах үлэтэ бile сотору өссө кэлиэхтэрэ. Бу эдэркээн кыргыттарбыт биһи үчүгэй баайтык ону манан оҥороллор эбит. Билигин олох били муода буолла бу туох с полимерной глины диэн үчүгэй баайтык оҥороллор эмиэ аҕыйах үлэни аҕаллыбыт. Куклалары дии. Куклалары, дьэ билигин бары үлүһүйэн туран маннык куклалары оҥортууллар дии. Уонна бу дэриэбинэлэр биһи саха дэриэбинэлэр били үчүгэй, сарданох диэннэр бу хахылы таҥастарын аҕалбыттар. Итини көрдөргө эмиэ бааллар. Оннук. Дьэ кэлин көрүн кэрэхсээн диэххэ. Махтал, махтал. Аха.